dim ond un grŵp yn cystadlu sef Ysgol Gyfun Llangefni, dyma nhw'n perfformio ar lan y môr. Aethon nhw am i'r môr ac i'r mynydd hefyd. Y grŵp offerynol neu offerynol a lleisiol buddigol Ysgol Gyfun Llangefni Llongyfarchiadau Mawr. Mae'r wobr gyntaf i'r grŵp offerynol yn mynd dros y bont i Sir Fôn ac i Ysgol Gyfun Llangefni Llongyfarchiadau Mawr. Dwi'n gweld check ar y bwrdd yma. 100 o bynna. Lot o bres. Ynddi. Lle mae hwnna mynd i fynd? Da ni'n mynd i roi 20 i'r ysgol am rhoi ni fewn i'r cystadleuau. Yeah. So mae 20 pence yn mynd y fanna, lle mae'r gweddill yn mynd? Mae'r 30 pence yn mynd i mam Caleb am fatha helpu ni. Iawn, a be am y cant arall? Mae Becca Keane yn cael 20 a da ni'n gyd yn cael 20 hefyd. So'r hynny fo'n fair hwn bo? A sôn am fair. Be sydd wedi digwydd efo mae chdi, Caleb? Dwi wedi torri'n fair. Ti wedi torri dy fair? A sy'n nes dyna o si? Chora hoci. O, oh, ddo'n boenus? Oes. O, oh. Ond ti'n hapus bod chdi ennill, heddiw? Do. Llongyfarchiadau Mawr, Ysgol Gyfun Llangefni!